Hello friends, hai jotona ani YouTube channel go lamsogo genarok bahai tongbai kha khayu jotono kaham kereng no tongna handai ngitei ang bo kaham kereng no tongo tabuk suk jora tile kulung ko sa bemar semarole nyako te tini kaisa topic no tiwi jeng sai malai nai first nge sini tipra sarok bahai no YouTuber potong bail ha te YouTuber ro bangla ha do ukorok kaham koksi belai kaham koksi kaham no serna nangusung ingke boni pore ingke ang agi nau rogo thangpro rogo dal bidal buyano senge dara nang YouTube ni rang roma nana rohi senge ano ingke lachime singsa rongjago mohar mote hai roke sengjaglang ke YouTube rang mawani asuk layakho wang sobai nai YouTube rang aje nai hi ang video no khaimania ma kheto ka koksi mala ka malha malia ka maya te ta khainai bana haifan kaisa samno le khai thangna nang YouTube khainai engke nang sochuga nang dojo khaiba nang hasi YouTube wo samu khaiba ningke haifano next rogo ba bahaija ningno sakangni lama no to koisia bahai no bahai sono kahandeng no haindeng no kha khayu kahang thung hnei hapan taksu jora tile bote hai YouTube rang puisa kamai khainai rohile wa sok jaya ko nge dal bidal senge rang robu ma khana hnei faso hai YouTube khulo ma bhai rang maya kaisa nrondi subscriber 1k kawa nangnai nke boni pore nke watch time hours kaisa tongo bobo 4000 complete nga nangnai hai sara nang kuno monetizer apply khaimia bo khaime ga to nini chance pa tong ta hai pan le khaimanai de khaimia de bono to samaya ble koi borong no ingkang bahai ni bote hairono wa soya complete ngai de angya de kuno guarantee sikri kho haipan ang u samonok belaine khaya ni musung jago han bang si ang YouTube channel lo phaiwi samung khayu ngate kaisa kok chini borok rok ta baksa busia tongun gero bisingo ani video rono naila hangke baksa borok ro hake wang sobai ta ingke ani channel no subscribe khalang ke o borang manasi naya subscribe khaya hai ro ke wang so apane do mung sa ko kuri ba jani jar ichha si ning naya ke ba naya ning khaya ke ba khaya ai bane sing fa sing ke sing hel no khaina do ka ta bo ke hamjak laiban ni tong laiban ni kam kereng khailaiban ni kuso kalaina ni boss men ke aso Bini des rogo noro jotono saimana baksa ba saime apangne bini des rong ke berai no chubalai ang to tak silongo sitongo ge ang dal bidal silong rogo nugo khoroksa borok rang puisa khala ke te boni jaite gusti rong no mane belai khenayo ta geri rok tonga hang ke borok no chubau te nau rok tang ro bota haita ga haini bagino sungbo kaha lama no serung laibani sung nung bai ang nai sera laiwi tong ang ba bai ke chole nai ba un nai sere mung podong no sung maya kanai ma khibnai haga sini dopa kujo ko kanai lekha pora rangnai rang paisa khanai business kotor manai amna tuisi ang tini kisi san ro bai kok sawani hi phaibe ingke jotona ang koinai sini YouTuber Tiprasa rok jotona hel khailai di ano khaidi maya ano khaya pa mungsang jaya jodi nung khage ba khaila nung khaya ba khaya hai pa sung men ingke sung chuba lai thai ingke ora bisingo sini YouTuber rok mane kise misa kok jaya rok sajak hangke dal bidal comment haya rok khailai tama sei mungso seila rohi comment rok baksa sui ro ho ke bote hai ro no sum maya kalai nai
comment hayaro jeno phanu hai borok phanu comment hayaro ta sulele taman ke bobu borok ble nung borok ble nung buchi kese bo buchi nai ang buchi kese nung buchi nai hai deba ke bono tuini tini kisisa kok salai mani ke asir kok no log liya tabo no ano support khailang ke belai hai dongmani ani besi degliya ani monetizer ang ha no ang video no phunungnai ke norok nai tongdi ang paso thangnai YT studio analytics thang ha kinoro nugui mangkhana hi oro watch time hours ni sujak 1.7k kal ha ke angro oke clip khainai kebon pore ang lifetime no nainai genaro nugui mangkhana hi oro watch time hours lifetime no 2701.9 gang tei besung nangko tei 300 nangko watch time hours ke bon pore no no haina hai phunuk phinai ge ani tabok total subscriber no ang no phunungnai orong kata 28.591 ha 28 kasoye kota yang oro lifetime no thangnai gendro oro nukhana 1784 total subscriber ke bon pore ingke ang no te kaisa phunungnai aro thangha bon pore oro nukmang khana one risk recruitment to apply hinukana gerong ke 2493 public watch hour gor to puran sung yakho gor bisingo nini short botongo short ongke views thangha 13k public short views 90 day ingke oro saka ongkenero nukhana public watch hour ro 365 day ro last 4000 makana ge sungna no request kayo please help khaidi ingke je ani video no naithokjagai naiwi chajagai tongnai rokno norokno belai ke paiflaya hambai maya faro tamani ke ang zero ni simisi tabau ani subscriber kai tangha 1700 like tongha hani bagai norokno khabai khukbai belai kheno hambai maya faro norok haikeno ano chubawi tongdi tei hamjamung rubui tongdi ke next rogo jodi si sing problem rok nglailang ke sing solve ma khailainai help ma khailainai ke ani koimung sene ke tei benoroni chubamung nang tongko genero ano chubadi tei besi degliya monetizer angani te gisa saktharai chubalailang ke belai kheno sanai ke oro bisingo kuno ang YouTube ni bagai rang puja ajenai hi ang video sanamani ya tamani ke ang khai musugu video sanam musugu hani bagai si ang video khayu tei ang belai ke YouTube phai kok sawaro tei sanawaro belai ke interest jaga hani bagai video rok masnao rang puja to wa soya hotabo onek tongko belai kuduk tongko nini monetizer khai pelang kasi apply khai pelang kasi bofra ro manai bofra ro phainai botai sisia ko tei oro bisingo 20 ro haine kabangma nang hai 1 lakh 2 lakh ro bai rang maya ble komse kom 1 million ro le kana nangnai hai sarale nini oro YouTube no hote transaction mayata ke ase kokbang logro liya norok to saimang kana thumbnail nogoine ang aro thumbnail seimani YouTube payment money hi seimani boto thumbnail seroi ro haipana ang kabi kok sanai bo ang payment mamani ya norok ya phone simi paitha jora nai tongkhe norok sinai je ani video nai tongnai ro no ke norok
norok no asung na ang kok kusarok please norok tiksa ano support khaidi help khaidi te ani video no naite haise ya tini ni video asung nung siteng jotono hambai tei khulumkha joto kang kereng tongbai jadi joto tiprasa ayuk lok thung tei kusugo katung tei thansa ungthung asungno jotono khulumkha.